Nice to meet you. Say welcome back. Welcome back to my channel. To my channel. Kipa umin damsel a na ka naopa toh ka kimuto kit in. Ating le hilai ka tohna mun jong tahsa dam in ka lhung in a, amaho jong damsel sel in ana um uvin. Ima jouse jal in, nangho jouse jal in jong na, nangho jong na dam cheh ding u ka kinem in, Pathen i thangvah uvin. Tu hi, hilai ka lhunna hi hapta khat lang hung lhing tan na. Ahivang a hi video sem ding hi ka lunga jong um thei lou. Video kap ma, chu jong chu imacha ka va jong ka va doh kha hon lou na, phat jong um lou, ating jong le ka bol jong ka bol nom be lou va um na. Hi ti sei ha, sei ji ke, in lang kingai thim hi mai thei. Hi in tin, tuni lha hi, ahivang a, tuni lha vang hi kan sim got hon mong mong ahi in. Ajeh chu, ka hung doh pat til ho a chung chu, video ho a na, comment ho jong ka reply jou hi in na, chu jong chu ka sei nom in. Ipi jeh ham ti ahile, in lang net ahahsa val val jeng in na. Net um lou hi. Video jong hi i upload na hile, ni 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 thum cheng ala lut ji a, ki cancel lou ji na, net hoi lou dan dan ji chan chu ahi in. Ating le, ka chena hi, ka che doh masang dinga pat na chu, ka na sei jin. Lenna aboi dan ho na, lenna boi jal in jong kei jong boina nei to kha in na. Tema in ka lhun lou hi, kei ka jol ni sao behseh seh jing ana. Ni khat ni ni la lut ding chu ni khat ho a kilhung jo in ahivang a chu, Delhi a ka um pha ding flight a pet na um lou jeh a chu ajing a che ding a chu ni ni ka sulut ngai in na. Ahivang a chu ni li lang ka sulut ta, ka boina hi kisei hen lang le cha kona pat na chu tahsa damlona neo neo kan nei pan in na. Delhi ka lhung uvin, ahile, ajing a kong ngai Kolkata a kipat na, Delhi to Kolkata, Kolkata pat na Dimapur hi ding pen chu na, Delhi a hi flight delay ta chu. Delay, chu flight chu, ka lap lel deh chen u vang a chu ka che uva ahi jong le na, Kolkata a pat na, Dimapur gei ka flight chu ka miss tho tho ta chu flight chu che ta na Kolkata kipat na. Ajeh chu Delhi a chu flight delay pan ta in tin. Cha chu ka lung u boi dan ka kipei den den ta chu cha chu Indigo te chu. Delhi a hi flight a delay bai e, ipi hile Kolkata in che phot phot uvin lang na. Lampi pi hung kingaito nante ati jal uva chu. Cha boina tu ho. Atem atum tum a jong chu hi in, cha pat na chu Kolkata ka che phot phot uvin na. Kolkata ka lhun uva chu flight ana um ta lou na. Cha chu ka boi den den kit ta. Delhi a flight a delay ta chun kigilkel gam ta na. Dap jong dap. Kigilkel. Hiti ho chu ahile chun i lel toh na, i lunggim toh ahile. I dinga chu first experience e na, tia chu kitoh kha lou chu, kilunglen jou lou na. Hi in, cha chu ka dam lou, ka lel jong ka lel val ta na. Cha chu kei ka mu ato den den, ka vangpha in tin sopite ho na. Milong ho, Milong pasal khat. Ama chun ei boipi ka luggage hon chu Dimapur gei lhung dinga ka pedoh u ta chu ahivang a chu flight um ta lou jeh a chu ka luggage chu jong ka boipi u. Hiche chu hile le in tin ahile bon. Nilhah a hi hotel na, accommodation hotel ho, neh le chah gei na ti ho khu na. Keiman ka boipi diu ahi ati uva. Ale, chuchu hijong le. Flight abana um ta lou ding jeh a chu. Dimapur lhung ding gei chu akivet kit na ahile, date 23, 24 lang gei le na. Hiche lang ho a dinga bou khu seat ong ngai chu. Ale, upai dang aum ta lou jeh a chu Kolkata a pat na Agartala, Agartala a pat na Guwahati, chulai bou chu mun ong mai ta. Achung chu seat hi aban aban a hung bei thu thu a kisei ba lou ba le kachang kit ta lou ding jeh a chu ne. Ka kisei chop jing uva. Cha chu Kolkata a pat na Agartala, Agartala a pat na Guwahati ka lhun, Dimapur ka lhun jou ta lou na. Hicha pat na chu alam lam kingaito ding a um. Indigo te in flight ho ei book pi kit uve na. Cha chu jan khat jong ka suhmang kit ale. Ajing a ka kipat doh uva Agartala ka jot u. Agartala a kipat na Guwahati na. Guwahati a pat na chu Dimapur kipat kit chu. Ale, Guwahati chu jan a ka lhun jin uva hi upai ken ka nei ta lou. Guwahati a hi airport na hi chena ding jong ka nei talou, le hotel ho a che ding jong chu tha jong ka nei talou na, upai ka nei talou chu jeh chu kei chun, lampam langa hijongle na, tou khovah jing tange kati chu, Milong ho, numei ho, mi themkhat toh kong lhot jing uva chu, amanu bon chun, pam langa na tou khovah sangin na, ticket ken na book peh ing kating, jing lang le nei le sa in na. Hichu ticket i book uva ahile airport sunga khu na um khovah thei ahi ati chu. Chujeh a chu, airport sunga umna thei dinga chu ticket aman a book, ei book peh ana. Hichu chu hi a, hijong chu jing lang gei a kot kihong lou ding ahi jeh a chu asunga umna ding chu boi ta. Security ho jong chun ei khoto thei uvin a, ei ngailut thei uvin tin cha chu ka sei sei u. Ale Vaiphei ho pasal khat um a, ama koma chun nei kithopi ding ahi, ka lel val tai ana kati in tin le. Hithei lou ding hichu ahivanga, upai i ngaito diu ahi ati ana, cha chu eimi pasal khat. Ama chun ei pao atho theng lou ana. Gangte ho chu ama chu ahivanga chu ei pao theng ana. Ama chu aga kouvin tin, ho ka lel behseh ne, hotel ho che ding jongle ka ngapcha mong mong lou hitai ana, lai ka um khovah den got ahi in. Hijeh a chu pam langa ka um sanga airport sunga na, asunga nei umsah o kati in tin ahile. Cha chu na khongai jin ati ana, cha chu ei tousah uva. Adan chu asung langa chu, henu na, CISF security na, ama chu ka kihoupi a. Ama jong chun Pathen lungsetna bon, Pathen in lampi pe ei gonpi dan chu na, amaho chu eipe in, ana umsah in minute 10 jou ho le kahung kimupi ding ahi e, kei komin um nante ati ana ama chun eihung seipeh a. Chomkhat ngah in jou le aman nahung kimupi ding ahi e. Na um nom ahile a in uva nageh thei ahi. Na la a in u nai ati chu. Cha chu ka ngah tin ahile. Cha hi nu nei ahi na. Nu nei ahi in. Cha ama ahung ahi. Ka kipah dan dan chu ama in jong YouTube ka bol na hi aphatchomna jong chu ahi in. Aman jong YouTube ma eina mu kha in na. Ngailutna eina chan masat in na. Eimu mu a chu eihet pai, eingailut pai. Kei hi jongle jat dang mi hijongle ama chun, chapang, numei chapang dinga chu pam langa um sanga ahina thei thei lampi ngaito peh a airport sunga chu umsah ding ana ti ahi. Ahivanga chu kei kahi ahet phat na chu ama a in langa na, a in langa dinga eikoi ahin. Ka pinu laiya ka natohna nu jong hi ka hetsah na. Alunggim hi, ale umna ding nanei hinam, aneh le chah ding ho nanei ding hinam ati phat na chu lai henu lim chu ka kap in tin. Ama hin eiboipi e, security hi in, a in a eikicholsah e nom tah a, ka tin tin le ka pinu in chu kipa um behseh jing e, tabanga mipha nei kitoh kha, ka kipah val e, ati in na, amaho jong chu miphate ahiuve, tia kho asei ka pinu in jong kipa thu asei in. Tise daha, henu chunga jong na ka kipah behseh jing in, Pathen ka thangvah in hiche a eina boipi na adang ho jong hi a, tehse na henu le insung mite, Pathen in phatthei aboh teitei ding u ka kinem in. Maban a jong phatthei naboh jing u hen lang. Hiche a chu hepa akouvin na, an ana hunpi uvin, nomtah a kicholsah a jing le che nante, lel ding ahi a lungset a um e eiti chu. Ka lungthim a chu ka kipah chu asei ding helou, kei hi ka kam lhom jin tin na. Cha chu hepa in hung pui a ka kisil a, an jong nga nga me na, thupi tah a eibolpeh kit uva ka kipah dan dan chu a in u jong nom sel, cha chu jan nomtah a ka choldo in ka gel phah lou lam lam a na Pathen in eiphatthei boh dan ho chu ka lunga ka gel a le henu ho, in langa henu ho na inkote ka call a ka sei chu henu, boina ka to chung hijongle Pathen in lampi pe eigonpeh in na ka vang apha lele e kati. Amaho chu lungmong sot jing u na. Alunga lunggim u chu tise dam ei numei chapang thei a. Pam langa ka mo gei khovah got chu ka lel behseh jeh a chu cha cha na lunggim uve. Ahivang Pathen in nu phatah khat eisolpeh a na. Hichan gei a chu ka to a, ka inkote jong kipah uvin, kei jong ka kipana ka sei jou mong mong hi. Chi them them a kona chu dap ho, weather ho ima pa, ipi pi ahung kikhel to hile na, ka lam jot jong asot le, gilkel ho ka tho le le, ti ho bang le chun na, neo neo a hi ka tahsa jong hung kim kim a na, ahi in, ni li lang ka jot na, in lang ka ga lhun na hi in, kei hi gari to thei lou mi ka hi kit na na, Guwahati a kipat na, Dimapur ka lhung in, Dimapur a chu nu le pa ho ana nga uva na, masa video kan post tan. Cha pat na chu, Jan langa hi, jan ahitai in kalhun uva chu. In kalhun uva chu jan lang hitan tin. Ale, kakiboi dan dan chu, phone jong ageina lam jong kahe ji lou chu. Ka chapang ho jong chun, a YouTube bol teng u ati ji uve na. Ahivanga chu, kasei vanga chu, video chu kakikap ji e, ahivanga na, upload ding chu upai mong mong umlou. Nikho jong achal dan dan chu, ina kaum lam jong kahet man lou ahi e. Kihom tho val val na. Date 3 a chu kahung kile in Monday ni a chu, Saturday ni a chu kahung kile ahi. Ale, chuni jong chu, an kaneh, an kaneh asuhsah kit talou na, jingkah langa kipat na. Ai, kadu lou jing chu, kapum du lou, kaneh ngap cha mong mong lou ve. Hia, nilhah langa kahung le, kagil akil mong mong lou jeh a chu, ava chu kasung chu ana hong val tan na. Gari chunga jong chu kahung boi man kit in na, kahung boi pha in, matah toh, kakigil til kil toh na, kilel behseh jing gari chung kitou thei lou ta chun hi in, nilhah a jong chu kapam lhai khu ba kei kit na Dimapur Airport na, hello, hotel kakilah uva na, kaloinu toh. Hia, ajingkah a jong hi kahung hon a, Delhi a kahung kichol pah uva na, cha chu lum jong kahin sah dom, jong kahin sah dom, cha chu, ahi kham kham a, ajing Monday ni a hi, Singapore kahung lhun ahi na. Cha chu kanaopa toh kakimuto nung chu kahin kap tai. Chukhel a chu na, walking ham ga potdoh ding ti ho bang hijongle na, kei kadam lou. Kasei ding a chu, lel ten ten a natong thei louva kadammo chu ahilou vanga na. Kaboi chu, kadam theng lou jeh a hi na. Va jong kava doh nom lou hin, video ho jong chu kakap hi lai in na, tuni lha hi, boina nauva hile, na lampi asao vale, ti ho na, comment jong kamu ji in. Ating jongle, ipi jeh ham ti ho jong chu kahin sei nom mong mong hin, kanaopa jong hin, nahon namu nom diu hin, katahsan tan na. Kanaopa toh video kasem khom hon ding nakipah uve. Kei hi, nalung u dong mai thei, kahung khut got ji na, kakitim ji e ti kahung um ji hi, nalung u dong mai thei. Khut hi kakitim a, kakitim jing a jeh chu ama melma hi khut. Thil dang lou chu, neokhat hung khut na ahi jongle, lunghang pai jing ji chu. Hijeh a kakitim tim na ahi, kalel cheh cheh jo ahi. Hiche chu ahi in, kitai kahung, in lam kajot na kipat na na, tuchan gei a, ating jongle. In kalhun a chu, laiya, kanatohna pa, kapu pa hin, na in u nache ahile, nahung gong nge, nagong behseh ding nge eiti chu a. Ale an naneh ji lou ham tia. An haneh a kaneh e kati le. Na nahatoh ham tia, na katoh lou katin tin le. Bu ho nahon ji ham tin tin. Christmas le New Year la khu mi in ahon ji a, mi som som ti ho bang kakilhen doh ji a, amaho in eihonpi ji uva. Mipin kaneh khom ji u ahi katin le. Nom nasah val kit ahi. Ache jeh a nathase ahi eiti chu. Kei chu la kakilose dan dan chu. Hilai kalhun pat a chu toh ding atam toh. Ei damlou toh. Ahile, min eisin mon ti ti a chu na. Ha, pat a kapan kakisah vang a chu kapu pa in nahung thase e. Na natoh ji lou, nanu le napan an nahonpeh peh jing ji hinte, naneh diu a sem sem jing hinte ti a ho asei uvin, asei ji in na. Na, kei kapinu jong lungdong khe jing ta, kalhun thei mong mong talou jeh a chu. E, ating le na kasei hai khat um e. Milong numeinu in ticket eibook peh kati pen jong chu la na. Kakipah in ama in hethei hih hen lang ja hih jong le na, kakipah in. Alunglen in na, eitahsan dan dan chu. Hitia chu blind thetna na. Eibook peh jing ti chu eidalhah jing a na. Ajing lang le sum nan thot thei ahi ati chu. Ale kapinu koma kasei in tin ahile pon kapinu chun eikhohsah chu, eikhohsah in tin. Hin khat in napupa kin la kamang poi na, napupan, solpan thot nante atia cha chu. Khat na hin ahivanga na flight ticket ho sese chu na. Pai louvin hin nungchoi in kathah vet ding ahi ati chu. Hiche ho hijat hi chu. Indigo, Indigo, Indigo na. Tam hi. Chong. Chang. Chong. Chijong. Chijong. Chile Air India ana hintin. Chi Indigo. Air India. Indigo. Chang hi Indigo hi kit na. Stanley vang hi a paper. Hin ten ba. Henu, gam sagi ka ga chut na he. Gam thum chutna in lhun thei khat chu kei hin gam sagi ka ga vel, ka ga vel. Ka kitim he, ei nuisat jo he mai. Ei ti, ei ti an nui, a wan nui khe va ngai e. Hung khu do le. Sa ni. Anui pehpeh de apha e na. Chu hi, ka naopa jong hi bang ka lungset dan dan chu kate. Kong kilha doh ding ba chu. Respect. Kong kilha doh ding ba chu kan dalha ta na. Da le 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 jing chu kate, ka lungset val a. Ka loinu chu ngo chi ta te pe kimuto kit lou diu da da ta. Ka ga lha de he, kate te ka nung chi pe a na. Ka ga kol in tin, ka ga koi in tin. Wow. Say hi. Wow. Hoi na sa wow, mi be an ki be. Ka chan ta ba. Amaho vang hi na. Date 1 nia chu ana le lhun u hitai a. In ana le lhun uva. Kei date 5 ni chu ka ga lhun a, Singapore ka hung lhun a chu ka pinu in, in langa an kana honpi ding ahi, nanga chun hin ne hi na tia na. Kei langa chu khat sa hin tin. Hichan chu ipi jeh a video kahin sem thei ji hon lou ham tile, ka lam jot dan hon na. Hitabang chu kei vang chun na, to kha kit da tange kati jeng hi a, gim um jeng na. Iti na banga chu kisei chen hi jongle nahon jong nahet ding u katahsan. Lang hi gamsa hi a na, kahung doh a chu gam vot ahile, gam dam ahile. Ti chu ahile, kaluchang nana ahi chu. Kavang pha in tin la bon, kipa thu sei ding khat kan gel doh kit na. Kolkata muna chu u teni na, eimi pasal ni kakito kha in. Delhi a chu kakito ta, vang amani Mizoram jon ding chu flight chu ana che masa hon. Ahivang chu amani flight jong chu, ana dalha um miss uva na, ta khat le le hin keiho Dimapur kei vang uva chu. Ahile Kolkata a hi hotel a, nilhah a hi room chu achom chu amani achung lang hin tin na. Kei a chu ahile anoi lang jep hi a. Dinner hi pung 9 ho lah a hi dinner ne dinga ka chu ka kum suh got na ahile. Lift a amani kamu kit chu kanu kakipah dan dan chu seiji kahe lou. Ilunglen chom chom ji chu, thil bang koi le na amani chunga chu kalunglen chom toh kalha jou talou chu. An kaneh jou va, an kaneh chai vang uva hi kei jin a chu na chomkhat toh u te kate a katoh pi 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 jing a ting jong le. Kaluchang nat ho na, kaluchang nat chu kasei a le. Pharmacy a eipui a na, lou le eilah pi a, lou eilah pi ho na, ti a chu. Kaneh a ahile, kadam a na, ating le, Evomin ho jong, eikilah sah a ken hen, aman eichohpeh na. Ahin, alunggel uvin, lunglen na, amani jong Pathen in phatthei boh hen hen lang, suknu lang ho ahi hon in amani. Guwahati a chu kahung kikhen u hitan, apha hon in, kihoupi jong anom a, amani jal a jong ta, damsel na, kaluchang nat ho jong chu, nom tah a kakichol doh thei na, lunglen tah a kaum kit thei, amani jal a jong kakipah e. Hiti chu ahin, kakimanchah dan, ahahsat dan le na, ahivanga, ichan gei a hahsa hijongle, Pathen in phatthei eiboh in, Pathen in eilungset in, Pathen in eilhonpi in, kalampi ding na, alang alanga eipanpi thei, ahilouva ahile eilunggelpeh thei na, eilungset thei Pathen in, amun amun a ken kahet phah lou gam hijongle na, mi chu um ding, ahivang ken kakihetpi umlou, ahivanga Pathen in lampipi eigonpeh a, sang cheh cheh, sang cheh cheh na. Ka lunggel, ka genthei, ka kingaiset ji vang a chu Pathen in ama phatdan na eimusah ahi jeh in Pathen loupi in na, ka kipah behseh jing hichan chu hi in. Tuni lha phat na kahung houlim nom hichan chu tante. Say bye bye. Bye bye. Say. Say yes. Bye bye. Bye bye. See you next time. See you next time.